Shalom, Modim le Simcha ibonchauvin, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu ibonchauvin, Modim le Simcha. Tua hi jinga khu Hosanna Rabbah iman diu ahitan, Hosanna Rabbah a hi veleu chun, bima sagi vei ivel uvin tin, bima sagi vei kivel chun, ipi avetsah mong mong a, ipi khohtah a sagi vei mong mong kivel ham iti ahile, Joshua khanglai a, Joshua in Jericho khopi sagi vei avel uva, Jericho khopi achim banga chu, hiche achim ta chun atekah uve ti chu Chachamim te in, hiche ta chun kitekah intin, Rabbeinu Bachya in, Hosanna Rabbah ni a bima sagi vei ivel u chun, Joshua in Jericho khopi sagi vei avel a, Jericho khopi achim chu, chuti chun akitekah e ti chu. Hitobang chan a chu kibol ahi, hiche jeh a chu kibol ahi ti chu. Ipi akijopmatna mong mong um ham? Hosanna Rabbah ni a bima sagi vei ivel u toh, Jericho khopi sagi vei kivel a achim chu ipi akijopmatna um ham iti ahile, Rabbeinu Bachya in hilchen intin, ven, mihemte hin lhagao building inei uve ti chu. Lhagao building inei uvin tin, ningkum Rosh Hashanah a, ningkum Hosanna Rabbah, ningkum Simchat Torah a chu building isah u chu. Lhagao building um intin, hiche lhagao building isah pau chu tukum Hosanna Rabbah teng le hin sagi vei, bima sagi vei ivel uva ahile, hiche lhagao building pa chu chim ding ahi ti chu. Chim ding, isuhchim diu. Okay. Hiche chu ipi jeh a suhchim ngai ham iti ahile, mi khat in Chanukat Habait, in thah alu ding chu. Chanukat Habait abol ding teng le Zohar lekhabu ho kisim a, Tikunei Zohar ho kisim a, Divrei Torah kisei a, Masechet ho kisim a, Mishnayot ho kisim. Hiche isim pa chu ipi phachom ham iti ahile, hiche in a chu lhagao phalou ana um jouse anomang ahi chu. Hiche lhagao phalou aum jouse anomang, hiche jou teng le chun mezuzah kitah khum intin, lhagao phalou pa alelut louna dinga chu mezuzah kitah khum. Lhangpi a chu, Chanukat Bait ibol teng le Zohar toh Mishnayot ho isim pa chun, insunga lhagao phalou ana um jouse anomang. Hitobanga chu, ningkum a Simchat Torah a building isah u, lhagao building ina sahdoh pau chu, kum lhung keiya tukum Hosanna Rabbah geiya chu, koiham kum khat sunga chonsetna nei khalou ding. Koiham kum khat sunga Lashon Hara sei khalou ding. Lashon Hara isei ho, ichonsetna ho jeh a hi, i building sah u, lhagao building isah nau sunga hi lhagao phalou dimset lut hita chu. Semphat joulou dimset lut ta, kikhol dim jeng u hiche building sunga chu lhagao phalou. Hiche chu alona jeh aumlou phat na Hosanna Rabbah ni a hi bima sagi vei igavel uva ahile, hiche building chu chim ahitai ti chu. Isuhchim u chu. Jericho khopi sagi vei avel uva ahile achim banga chu, Hosanna Rabbah ni a bima sagi vei ivel uva ahile, lhagao building chu chim ahi chu. Hiche lhagao building chu chim, Jericho khopi jong chu Joshua in, koi hile, hiche Jericho khopi akisuchimsa, hin sadoh kit ngei ngei chu sapsit chang hin ati chu. Jericho khopi chu sahdoh kit phal talou, sahphat phal lou tina ahi chu. Ale, Hiel toh Abiram in aga sahphat hon jeh a, achung hon a vangsetna chu a, achate thi ahi chu. Hichen gei chu sahdoh kit ding phal lou tina ahi chu. Ipi jeh ham lhagao thu toh hung kijopmat intin, Hosanna Rabbah ni a bima sagi vei ivel pau chun building, lhagao building chu asuhset hita. Asuhset ta le ipi a ichen diu ham iti ahile, Simchat Torah, ajing Simchat Torah teng le, Torah in koi uva, Torah in lampi teng leu, building athah beh in sah kit diu ahi ti chu. Hiche building athah beh in sah kit diu, Simchat Torah ni le building athah beh in sah diu. Hosanna Rabbah ni a chu building lui pa chu isuhchim uva, Simchat Torah ni le building thah isah diu intin. Hiche pa chu Simchat Torah ni le koi tabang chun building thah asah ding ham? Torah lunggil tah a, Torah ngailu tah a lampi pa chun building thah ahin kisah ding intin. Chea chu Hosanna Rabbah ni le bima ivel teng jong leu kavana pe ding intin, thil kiti hi kavana ngai intin, kavana ipeh lou teng le gamlenga che a meithal kipu a, thalchang kipu lou pa tabang ahi ti chu. kavana ipeh lou ding le. Chijeh a ithilbol jouse chunga kavana peh ngai intin. Hiche ho jouse hung kibol jou teng le chun, Chavitat Arava, Arava vohna kinei intin, lei thengsel chunga cement chunga voh lou ding, lei chung khel khel, lei thengsel chunga voh ding intin, ngavei kivoh intin, ngavei chu ol ol a vei ding. Maran in asei ahile, chapang kichepna dan a vei lou ding, vei lha got teitei ngai lou, ana jouse apul ngai lou, khatcha apul lou thei le hoi jo nalai chu. Ol ol a ngavei na vei le, ahun set hita chu. Hiche ngavei ivei pau chun, Satan min nga ho sese hi asuhset nei chu. Amaho sese a kam u kihuhbing peh chu. Arava chu kam toh jong kilou ei chu. Kam toh jong kilou ahi jeh a chu, Satan in eiho chunga thil phalou asei ding jouse ihuhbing peh u lei a igavoh pau chun. Hiche ho chu kavana peh ngai intin. Tin, Hosanna Rabba iman uva ahi ding dol tah a, lhagao phalou jouse isuhset theina ding uvin jong, Pathen in eikithopi tau.